Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang saya muliakan, Bapak Camat beserta tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Babinsa beserta Bapak Kapolsek, beserta para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa lahirnya junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Hikmah kebaikan yang didapat di dalam rangka memuliakan, menghormat hari kelahiran Rasulillah. Sahabat Ali karramallahu wajhah mengatakan, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi, la yakhruju minad dunya illa bil iman, wa yadkhulul jannata bighairi hisab." Kata sahabat Ali, barang siapa yang memuliakan, membesarkan, mengagungkan akan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia menjadi sebab tadi sama-sama dibacakan tentang cerita kelahiran Rasul, maka mereka semua la yakhruju minad dunya illa bil iman, tidak akan keluar meninggalkan alam dunia kecuali dalam keadaan beriman, artinya husnul khatimah. Kita orang mukmin tidak boleh merasa aman sepenuhnya terhadap Allah, iman kalau-kalau diambil. Wal iyazubillah min zalik. Karena kata Imam Abu Hanifah, penyebab orang dikhawatirkan matinya tidak husnul khatimah, iman diambil Allah, penyebabnya ada tiga macam. Yang pertama, karena tidak bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita ni selalu bersyukur karena kita sudah dapat nikmat yang terbesar, nikmatul iman wal Islam. Maka orang mukmin itu hidupnya senantiasa yang ada tu bersyukur. Ke belakang kan mengeluh, tapi yang ada kita selalu bersyukur. Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel. Apa kata Allah? Sampaikan kepada umatmu, kalau dia menanam padi, lalu buahnya semuanya hampa, maka umat itu wajib bersyukur kepadaku, kata Allah. Lalu nabinya Bani Israel bertanya, "Ya Rabb, kalau umatku menanam padi, lalu berbuah, ada yang beisi, ada yang hampa, wajar bersyukur karena ada nang dimasak. Ini hampa semuanya, nang apa nang disyukuri? Ndak ada sauting nang beisi." Allah menjawab, "Dia bersyukur karena aku masih ingat kepadanya." Jadi nang kita syukur itu ingatnya Allah kepada kita. Karena Allah ingat kepada kita, maka ditanam padi tumbuh. Yang numbuhkan Allah. Berarti Allah ingat kepada kita, sekalipun buahnya hampa. Maka kita orang mukmin ni bersyukur tu pang hidup. Membuka kadai, membuka jualan dari pagi sampai patang ada orang berbelanja. Sakali handak tutup hanyar orang datang. Caka banyak nukar sasa dua bungkus. Itu pun wajib bersyukur. Kenapa? Allah masih ingat dengan kita. Makan lauk maras, lauknya ikan karing tamban, maka lawas kada taharung, nang lain dada lagi. Begitu disanga, tapisah kapala awan awaknya. Kada pinandu lagi yang mana ampun awak, nang mana ampun kapala. Itu pun kita wajib bersyukur karena Allah ingat kita, makanya ada rezeki kita hari ini. Kita kalau kada bisa bersyukur nang sedikit, maka jangan harap dapat nikmat banyak bisa bersyukur. Makanya supaya kita ni hidup bersyukur, memandang dunia ni ke bawah, jangan mandang dunia ke atas. Nang dipandang orang nang balum sugih, jangan mandang orang nang sudah sugih. Nanti hidup kada bersyukur, timbul hiri. Kita kada usah behiri dengan orang nang sugih, kada usah. Apa sebab? Karena orang sugih sama ai jua orang susah. Kadada bedanya. Orang susah makan sepiring, nang sugih sepiring ai jua. Dada sejarahnya orang susah makan sepiring, nang sugih sebaskom. Tarai cuba, mau kaya ular sawa betalanan. Orang susah minum secawan, orang sugih secawan ai jua. Dada sejarahnya orang susah minum secawan, nang sugih seimbir. Itu bukan orang sugih, itu sapi. Orang susah tulak ke undangan pakai kupiah suting. Orang sugih suting ai jua. Dada sejarahnya orang susah pakai kupiah suting, orang sugih betumpang tujuh. Itu bukan orang sugih, itu orang bebungulan. Lah sama pemakan. Lagian minta maaf. Oh, jadi orang balum sugih, bukan orang susah, balum sugih nih kan. Amunnya sugih hampir susah. Jangan pulang orang miskin makas kawan. Bukan orang miskin, orang belum sugih. Sama ai pada miskin jua. Cuman biasa, cuman tahalus. Orang belum sugih dengan orang nang sudah sugih, kada mesti nang sudah sugih itu hidupnya lebih tentram daripada nang belum sugih. Kadang hidupnya kada pati tentram, kada, banyak pikiran. Kenapa? Hutangnya banyak. Amun kada percaya cakap saya, boleh cek di bank BRI itu. Cek di bank BNI. Yang berhutang itu siapa? Mesti orang sugih. Sertifikat nah tumpukannya. Orang susah dia bisi hutang. Kenapa? Kada dihutanginya. Batarai. Nah, aku bercakap basing ai, tapi betul lah. Orang membawa sertifikat rumahnya empat tingkat, 100 juta keluar duit. Awak surat nikah dibawa. Ah, diharapkan. Aku dah nakuni orang bank, laku lah jaku. Amun jaminannya surat nikah kada laku, santai aja. Banyak pang aku anak buah di bank sana jua. Udah aku takuni, bank syariah tu anak buah kami banyak, aku takuni deh. Nang behutang tu orang sugih, orang susah kada. Orang susah ni tanang hidupnya. Hanyar taandak kepala di bantal, mengaruh guring. Kada besunduk lawang. Malam hari. Kada takutan kah dicuntan maling? Apa yang cuntan maling? Biar cacahan acan ha semangkok. Tarai nginum, sakit parut. Ada dapur harang sebuah, baikat dawai dah. Diangkat dapurnya, tinggal buritnya. Ah, dah kawa dipakai jua. Ha, coba tarai kelas sugih. Kadang mana bisa nyanyak guring. Hanyar imbah nukar pumpung hanyar. Banyu pasang dalam, mana wani guring? Kakalutuk bunyi pumpung. Nah, menyintir pakai batu anam dah. Coba tarai urang susah, kakalutuk bunyi pumpung. Tanang ai sidin. Dah ada bisi pumpung. Hah, ada ai jungkung di bawah perumahan. Kada kawa dicuntan, bucurnya aja ampat. Apabila diturunakan, belum dinaiki karam dah. Hah, nyamannya. Jadi kada usah wai iri. Nang dipandang tu ke bawah kalau masalah dunia, supaya kita ni hidup selalu bersyukur, sehingga kada memaksakan keinginan di luar kemampuan. Kita ni apa hidup maka bermasalah? Karena kadang memaksakan keinginan di luar kemampuan. Mestinya keinginan tu ukur dengan kemampuan. Jangan gengsi tapi pandang fungsi. Keinginan kita ni handak ai jua batukar Honda nang ganal tu. Honda nang kaya harimau. Honda tu mun kada salah lihatanku bacaannya NMAX. Nya kadang-kadang lain tulisan lain bacaan. Ini protokol jujur banget. Inya membaca sesuai dengan tulisan. Nah, itulah Malaysia. Aku betangkar kawan-kawan. Maambili Habib, maambili Kiai. Kiai dari Pekalongan. Jadi ujar, jaku ditakuni urang. Ustad, jar, kiai naik pesawat apa? Jaku naik Lion. Lain, Ustad ai, Lion jaku. Lain, jar. Jaku kada, Lion. Tulisannya Lion, rupanya bacanya lain. Nah, setengah sama dengan lip nih, nih lip nih. Itu kalau dibaca laip tuh. Nah, jadinya nih jujur banget wan tulisan urang nih. Nah. Jadi kita nih jangan gengsi. Handak batukar Honda NMAX. Duit kadada. NMAX itu harganya 33 juta. Sedangkan duit kita 15 juta cuman. Syukuri nang 15 nih. Dapat menukar Honda NMAX, sudah tukar Honda NMAX. Jangan memaksakan Honda NMAX. Nanti berubah jadi Honda Minik. Hah, apa tidak minik setiap bulan nyetor kreditnya terus. Kada terbayar ambil dialir, napa pada tertinggal minik lagi. NMAX hilang, NMAX kada dapat, nang ada cuman minik, maka jangan dipaksakan. Kan fungsi sama. Orang pakai Honda NMAX dari sini ke Tembilahan sampai. Orang pakai Honda NMAX dari sini ke Tembilahan sampai jua. Cuman bedanya gagah kawan dari awak tu nah ai. Kita ni handak ai makan lauk nyaman tarus, siapa nang kada handak. Tapi kemampuan kada cukup. Kada cukup. Bisanya lauk kada pati nyaman. Handak ai kita manukar lauk hundang galah. Tapi duit kada cukup. Cukup hagin batukar hundang papai. Sudah tukar hundang papai. Pandang fungsi, jangan gengsi. Orang makan lauk hundang galah, imbah makan kanyang. Orang makan lauk hundang papai, imbah makan kanyang ai jua. Isuk pagi sama pada sakit parut. Nang makan hundang galah sakit parut, nang makan hundang papai sakit parut. Nang makan hundang galah bahira di Sungai Salak, nang makan hundang papai bahira di Pulau Palas. Hanyut ka Tembilahan. Teganding dua ni urang ni, teganding. Bisa lah membedakan mana hasil hundang galah, mana hasil hundang papai. Kada dapat membedakan, apanya gengsi. Gengsi kita, handak ai kita batukar HP nang ganal, nang model bakuir itu. Duit kada cukup, sudah tukar nang ada. Apa gengsi, sama fungsinya. Ni aku naya bakurap kada kuganti. Lah fungsi sama, apa bedanya? Panitia maundang aku pakai ngini, halu, halu ai jua aku. Nang bakuir gin sama ai jua. Ini kadang 2-3 bulan baganti pulang HP. 2-3 bulan baganti pulang, napang pada banyak keluar duit kada karuan. Jangan gengsi, tapi pandang fungsi. Kapingin ai kita ni bebini ampat kapingin. Cuman keberanian kada ada. Jangan coba-coba. Mun kada terabang mangkok liwat jendela jua lah. Syukuri haja apa nang ada. Supaya matinya husnul khatimah. Jangan pati banyak mengeluh, hidup ni jangan pati banyak mengeluh. Dalam hadis, alhamdu ala ni'mah amanun li zawaliha. Kalau kita ni sudah bersyukur dapat nikmat, aman. Aman. Nanti nang belum dapat bisa dapat. La in syakartum la azidannakum. Saya sudah, survei sudah membuktikan. Nah, makanya kita nih, kalau ditanya kabar, bagaimana Pak? Sehat? Alhamdulillah. Sehat. Padahal hintuhut lamah tuh. Ada Bapak. Artinya mata sihat. Pinandu haja masih di duit biru awan habang tu, pinandu haja. Berarti sihat. Walaupun hintuhut sakit. Syukuri nang sihat, supaya nang sakit ni lakas wagas. Jangan mangaluh nang sakit. Jangan. Kalau kita syukuri nang sihat, nang sakit lakas wagas. Aku merasakan dah. Diundang ke daerah Takulan masuk dalam lagi. Tak tahu kenapa ngaran daerahnya. Minta acara halal bihalal. Handak menempatkan malam keempat. Mana bisa? Mun nang but kepepanuhan tu siapa handak? Mun sampai ke atas bejubung. Gair jua. Kalau ku gelombang kuat begitu. Jaku mun handak ditunda. Kaina agak seminggu. Jadi kan penumpang agak kurang. Hakun orang tuh. Rupanya hari nang ditentukan jam 3 subuh tu isuk berangkat, jam 3 tu aku kena sakit parut. Behiraan. Diare, diare. Mun kada tahu diare, mencret. Amun kada tahu mencret, behiraan. Mun kada tahu behiraan, diare. Mun kada tahu diare, bebulik mencret pulang. Itu rahasia penceramah disuruh panjang-panjang. Kenapa aku disuruh panjang-panjang? Modal kada pati ada, jadi ku budi-budikakan. Nya ceramah terserah aku pang, handak ngintu haja kok aku putar-putar kada apa-apa. Suka-suka aku lah yang ceramah aku. Sama apa nanti yang nyuruh panjang-panjang. Nah. Sekalinya menunggu pagi, aku berangkat aturannya jam 8.30. Karena hari raya itu kan lebih cepat berangkatnya. Kada jam 9. Sekalinya aku lapan kali apa bulak-balik sudah ke WC itu. Kada tahan aku, tapikir aku, macam mana nih undangan urang, maka jauh tempatnya. Sakalinya ditelepon aku, "Bagaimana Ustaz? Sehat?" "Alhamdulillah sehat." Padahal sakit parut aku. Amun aku bepadah gelisah kena panitia. Jadi aku kada bepadah kada, kusyukur ai sihat nang lain walaupun sakit parut. Jadi jar urang rumahku, anu batalakan haja. Jaku aku kada bisa membatalkan undangan, aku sakahingkat. Aku suah garing menulaki undangan nih, berapa kali muntah di jalan aku. Tulak haja tuh aku. Aku menjelujuk ceramah, tulak haja tuh. Karena kalau kita membatalakan, urang kada tahu-tahu alasannya. Pokoknya kalau membatalakan tuh batal tadi pang. Tarai malam ni aku batalakan, padahal aku dasar uzur nah kan, sarik sidin. Nah, mentang-mentang gagah aja. Diundang bisa membatalakan. Jadi aku bisa membatalakan. Jaku aku harus berangkat. Jar urang rumah daripada tacirit dalam but. Ha, nanti begalar Ustaz Cirit. Ha, awak gagah digalar Ustaz Cirit, apa kata dunia? Ha. Amun urang jelek wajar lah, begelar cirit tu kada masalah lah. Urang segagah aku begelar cirit, malas lah kok. Kupikir bujur jua urang rumah nih. Tapi aku akal panjang. Ada pampis cucuku tertinggal. Nah, kugunting ko, aku ada salawar dalam handap. Jaku panggil anakku nang bungsu, jaku jahitiakan nak ka sini. Untuk apa Pak jar? Jaku nyaman mun tacirit disedutnya. Kada takaluar, jadi urang kada tahu pada tacirit. Jar anakku Pak ai, kada usah ngini, pakai Softex haja. Nah. Kalau Softex jar anakku kada payah menjahit, nya belem. Begitu dibuka lem, bah jaku caka tahu dari tadi aku besoftex dah. Pakai Softex aku ketembilahan. Kada suah seumur besoftex aku. Rupanya kada nyaman. Asa begeganjalan, asa aku diburit. Tapi kada masalah. Nang panting aku jangan digalar Ustaz Cirit. Alhamdulillah karena aku bersyukur sampai ke tempat, jadi lagi aku sembuh. La in syakartum la azidannakum. Belajar kita mensyukuri nikmat nang ada, biar nang sakit-sakit nanti kembali menjadi sehat. Nang kedua, kenapa dikhawatirkan orang tidak husnul khatimah? Karena tidak pernah takut mati. Maunya kita ni ada takut mati. Makanya ikuti peraturan. Protokol kesehatan ikuti. Saya minta maaf, hari ini memang kelupa aku. Karena biasa aku taat. Saya Jumat tadi ceramah di Kodim. Bemasker aku, becakap gin masker. Napa maka lupa hari ini? Lalu kana sembur jadinya aku. Tapi panitia mahuluakan. Soalnya tadi jam 2, guru kita Ustadz Fikri, cucu tuan guru, ceramah di rumah saya. Jadi kami ngadakan maulid tadi. Jadi aku berdesak-desak, beliau makan, saya berangkat. Baru anak buah suruh ngantar, tertinggal masker. Ya, pada selama ini aku kada tertinggal, kada suah kena samprot, sekali tertinggal kena samprot, nasib jua aku. Panitia kada menyiapkan atau kan disiapkan. Kalau kami di Tungkal, kami siapkan masker itu. Siapa yang datang disiapkan. Nah, ini kada salah aku, sama sesalahannya. Jangan kada takutan mati. Jangan nentang, jangan. Nabi mengajarkan kalau di tempat itu diduga ada bahaya, jangan ke situ. Kalau harus ke situ, patuhi protokol kesehatan. Nabi itu liwat di pohon condong, kada mau Nabi liwat bawah. Nabi liwat atas. Memang tawakal. Kadang-kadang kita ni ketinggian ilmu dari amal. Amal bebiada, ilmunya main hakikat tarus. Subuh kada sembahyang, mana mau ketemu gitu. Kada mau. Jangan keganalan ilmu. Memang ilmunya kita semuanya itu Allah. Tidak ada. Kalau Allah menghendaki kaya apa aja, tetap. Tapi kalau Allah kada menghendaki kaya apa aja, kada. Itu ilmunya. Amal sedikitannya, jangan makai ngintu kita. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ular tajun yang berwisa, beliau kada lari. Jamaahnya larian, menghindar. Selebihnya baru tawakal. Lari hulu. Hanya berserah dengan Allah. Amun dipatuknya jua nasib jua. Tuan Syekh kada belari. Sidin cucuk ilmu awan amal. Tuan Syekh itu selama 40 tahun, wudu isya sampai ke subuh kada batal. Apa gawi sidin? Mengkhatamkan Al-Quran setiap malam. Amalnya mantap, ilmunya mantap. Kita amal sedikit, ilmu tinggi. Kada mau. Boleh cubakan. Tuan Syekh mahadang, masuk ular tu ke leher sidin, langan baju sebelah, melayap di badan, keluar di sebelah, kada dipatuknya. Kita jangan cuba mempraktikakan ketinggian ilmu. Kalau kau kena bulik ni tetamu ular tadung, surung betis. Nah, itu bukan tawakal, bungul tambuk namanya. Kita ni sesekali takut mati. Karena rata-rata kita ni kalau sudah sakarat maut, rata-rata berkata, "Rabbi lau akhartani ila ajalin qarib." Ya Tuhanku, cubalah undurkan kematianku, ya Tuhanku. Undurkan, jangan sekarang. Memang betul lah. Aku suah dah menghadapi handak mati, cuman kada jadi. Saya memenuhi undangan Tanjab Timur, peresmian pelantikan Bapak Kepala Desa oleh Bapak Camat, diawali dengan pengajian. Saya karena tidak ada benturan jadwal, saya sanggupi sebelumnya. Rupanya pas handak berangkat, hari mendung, cuaca kada bagus. Angin betiup kencang, gelombang ganal, botnya halus. Urang penumpang banyak, keluarganya handak tulakan jua. Aku handak mundur, malu pula. Takutan, masa kalah tawakal dengan supir. Supir setiap hari liwat laut, wani ai inya. Kadada mangaji bab tawakal, awak nang tukang baca kada wani ah. Rugi, bacirup ai aku masuk ke situ jua. Padahal hati sing takutanan, cuman gaya cuman. Tiga kali tiga sama dengan sembilan. Iya tidak iya, sing penting penampilan. Padahal aku sing takutanan. Begitu keluar Kuala Tungkal, dibantai gelombang, besambur, basah kami di dalam. Aku gin basah. Bibinian menangisan dah. Aku belum. Ya, aku nangis. Sekalinya sampai di tengah laut, berputar angin itu. Kupi periksa gelombang tu jauh tinggi pada aku, pada aku duduk. Maka karuh pulang tu. Hampasnya patah, sauk bot tu sebelah patah. Beteriak supir. Kata supir, "Berdiam, jangan ada bergerak." Kalau bergerak kan linggar tumpah kena. Jadi jangan ada bergerak. Kalau kuai nang becangul pada terpal kan, nanti begitu dibuka terpal, masuk nang berikutnya habis karam. Jadi kada dibolehkan keluar. Disuruh berdiam semuanya di dalam tu. Di dalam tu orang rami, Batariakan, manangisan. Taragap badua-badua inya baragapan. Aku jua nang kada baragapan lagi. Yang kuragap dada siapa? Ada bibini sampingku, tapi tuha. Ah, kuler. Kuler ku magan tuha ini. Takur. Saya tidak lagi terpikir, but tu kada karam, kada terpikir lagi. Yang saya terpikir, ya Allah, jangan Engkau ambil aku hari ini. Aku handak bangat dapat waktu 5 menit nang ke depan, hidup apa kada aku masih. Bakunyung kada pati bisa. Aku berdoa, ya Allah, kada siap mati aku, jangan diambil. Kaganangan di anak aku. Anakku, ya Allah, masih halus-halus, ya Allah. Biniku masih anum. Nah, mun aku mati bisa diwarisinya. Ning ini warisi nih, parlu. Nyaman dinya sakit di awak. Rata-rata kita kada siap mati. Maka sesekali kita ingat mati, biar bacakap hati-hati. Jangan lagi pati menyambati urang. Karena kalau kita nyebut keburukan urang, minta maafnya payah. Harus kita ni kalau minta maaf dengan orang, katanya ada lima caranya. Kalau kuterangkan kelima-limanya ni kada habis. Karena aku kada hafal. Nah, cuman aku nang hafal cara pertama, kalau minta maaf itu harus disebut kesalahan kita. Kita pernah memfitnahinya, sebut. Aku minta maaf, aku pernah memfitnah ikam kaini, kaini, kaini. Minta maaf, nggih, begitu. Kami di rumah kami tu, kami ni kan kelahiran Riau jua. Saya ni asli Riau, daerah Sungai Terap. Jadi tambuniku di Riau. Urangnya Tanjung Jabung Barat sana. Makanya aku banyak ke Riau, panggilan tambuni ada di sini. Nah, jadi kada kawa kada. Jadi maunya disebut apa salah kita. Mun laki bini bememaafan, sebut apa kesalahan laki wan bini, sebut minta maaf. Kata Ustadz Das'ad Latif, bukan jaku. Hidin mencontohkan. Orang ni tugas terpisah laki bini. Rupanya nang laki berselingkuh di sana. Itu harus dibilang, jar sidin. Bulik ai nang laki. Bamaafan, hari raya batamuan, lawas kada batamuan. Ya nang laki minta maaf, Dik, ya, saya terhilap, saya berselingkuh di sana. Oh, jar nang bini, kada apa-apa, Pak, aku rila dunia akhirat. Itu memang kita manusia tidak salah dengan khilaf. Aku gin berselingkuh jua, jar nang bini. Pantas ai. Pantas maafakan, rupanya sama pada waluh bejerang. Ah, tu disambat, tu disambat. Mun kada disambat, kada lepas, tu cara pertama. Cuma kena ada terakhir, sudahlah. Mun kada mungkin kita menyambat, cukup minta maaf saja. Karena lebih darurat kalau disebutkan, kena timbul masalah baru. Nah, jadi kita menunggu hari raya pang bemaaf-maafan, tidak usah disebut apa salah kita. Jadi kita hendak mati nih, apalagi dah tuha nih. Macam saya ini 52 dah umur. Kemarin guru punduk 44 cuman umur ninggal. Nang bulan puasa kemarin 40 cuman. Nang baru nih ada Andi apa siapa namanya itu? Andi Taufik Hidayat di Sungai Akar sana. Munduk santri kami 18 tahun jua, karena darah putih apa tuh. Baru ni pulang ada lagi santriwati kami kuliah di Padang, karena darah putih jua, ninggal jua. Kawanku imbah makan durian kebanyakan game jua. Makanya aku kada pati handak kada makan durian aku. Ukuran game kulir gara-gara durian. Mungkin ada kolesterolnya, ada apanya. Nah, jadi kita nih macam aku nih 52 dah umur. Bilang asa rawan dah. Apalagi nang 60 nih makin naik. Aku 52 cuman. Jadi kita nih sesekali ingat mati aja. Supaya husnul khatimah. Dua dah. Nang ketiga. Orang nang dikhawatirkan mati tidak husnul khatimah karena suka menzalimi orang, karena suka menganiaya orang, karena suka membuat susah orang. Makanya kita hidup ini bagaimana jangan sampai orang susah sebab kita. Kita berusaha jangan sebab kita orang menderita. Itu amalan supaya kita matinya husnul khatimah. Kalau tidak nanti dikhawatirkan, ternyata alhamdulillah ada amalan husnul khatimah setiap tahun kita memuliakan, mengagungkan hari kelahiran Nabi. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nanti kita akan dimasukkan Allah ke dalam surga dan dihisab lagi. Kita ni kalau masuk surga dihisab, tipis harapan. Tapi ada amalan. Cuman kata Imam Syafi'i, amalannya supaya masuk surga ni kada dihisab, pertama, kerjakan semua kewajiban. Nang kedua, kerjakan kebaikan. Karena Wal amalu sholih khairu qaidin ilal jannah. Perbuatan-perbuatan soleh itu sebaik-baik yang menuntun menuju ke surga. Cuma kita kada tahu liwat amal mana. Kalau Imam Al-Ghazali itu sebab manginumi lalat cuman. Dalam kitab Nasaihul Ibad mengarang kitab, lalat kehausan handak minum, minumi sidin. Sebab meminumi lalat kesian, maka dapat tempat yang mulia. Kalau Imam Syibli rahimahullah, itu sebab menyayangi kucing. Makanya kita kucing disayangi di rumah tuh. Ini kucing karena gentle hari-hari. Tabalik-tabalik talinga kawan. Mangungung kaya helikopter di talinganya. Ha, kucing hanyar maambil senangin sehimpil. Mangapung, maambil sesapu lidi, mahambat burit kucing. Kucing dihambat di burit, melacung. Hah, tiga kali kucing melacung, ampat kali takamih. Senangin pun takipai. Itu namanya tidak pri kekucingan namanya. Kita kada tahu sebab apa kita nanti dapat rahmat Allah. Maka belajarlah kita menyayangi semua makhluk Allah sekalipun bukan manusia. Nang ketiga, nang ketiga, belajar menyayangi para aulia. Orang itu hidup barakah karena memuliakan orang-orang nang dimuliakan Allah. Makanya kalau munduk pesantren, orang yang mengabdi dengan gurunya, itu hasilnya kada sama dengan orang nang sekedar belajar tapi kada suah maharung guru, kada sama. Kada sama. Orang-orang nang hibat-hibat itu rata-rata mengabdi dengan gurunya. Itu rata-rata. Makanya ada guru nang ceramah di Banjar tuh. Ujar sidin menuntut ilmu tuh nang nomor 18. Nomor 1 ya mengabdi. Mengabdi kepada guru, mengabdi kepada para aulia, itu menyebabkan hidup barakah. Makanya kita belajar menyayangi para aulia Allah. Warasatul anbiya. Nah, warasatul anbiya. Nang keempat, supaya hidup masuk surga senantiasa menetapi tawadu. Nabi itu syadidal haya'i wat tawadu. Nabi itu bersangatan pemalu dan rendah hati. Padahal Nabi itu paling hibat, tapi Nabi rendah hati. Man tawadha'a rafa'ahullah, wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang merendah diri, pangkat diangkat Allah. Siapa sombong, pangkat diturunkan Allah. Maka kita sehibat apapun, ndak boleh merasa hibat, apalagi asli kada hibat. Nang hibat kada boleh. Kenapa? Hebatnya kita kada terlepas kerja sama orang lain. Orang sugih kenapa hibat? Karena ada orang nang belum sugih begawi. Cakanya orang sugih berataan, mana sugih orang hibat. Di mana hibatnya? Handak makan di warung, mana ada warung? Orang sugih berataan. Siapa handak membulah warung? Amun kini sugih berataan handak memakan senangin, di mana nukar? Orang di nang ke lautnya, mau handak senangin tangkap surang. Hibat lah orang sugih, duit sakarung. Napa ini tukar? Orang jualan dedek. Kalau kita ni sugih berataan handak menukar beras lantik bamban di mana? Orang bahuma dedek. Siapa yang bungul bahuma sugih berataan dah? Amun kita ni sugih berataan ban mobil kempes ke mana nampal? Bingkel dedek. Orang sugih berataan siapa handak jadi bingkel? Tampal pucuk pisang dua kali meletus dah. Makanya hibatnya orang sugih karena ada orang nang belum sugih manulung begawi nu kita. Makanya jangan kasar awan bawahan. Jangan kasar awan anak buah. Kalau punya kompak ampihan siapa nyabitakan pinang. Amun kita nyabit pinang surang, membelah surang, menjemur surang, tadahulu awak latat pada pinang. Siapa bilang belimbing tak masam, sudah masam kelat pulang. Siapa bilang menjamur hitam tak hitam, sudah hitam mengkilat pulang. Apa tadahulu awak karing pada pinang. Untung ada orang nang belum sugih begini kita, maka jadi orang sugih jangan sombong. Jadi pejabat gin kada boleh sombong. Mun ada nang memilih kaya pang duduk. Aku nih buktinya ada orang yang milih aku jadi anggota dewan, kada suah duduk di kursi dewan aku. Aku duduk kursi surang di rumah, kursi plastik pulang tuh. Tapi puas aku, ada nang wani menggisir kursiku. Tarai gisir ku ambil pulang. Kenapa? Kursi-kursiku. Masalah buat lo. Tapi kalau kursi dewan 5 tahun akan datang, deg-degan pulang. Besaung pulang kita. Jadi penceramah gin hibat. Kenapa? Karena ada yang mendengar. Amun ceramah surangan, siapa yang bungul ceramah surangan sini? Imbaham dibawakan PRT tali. Ini jadi dia mun kada hanau gula, mun kada ranyau gila, antara dua aja. Gulai nangka kenapa nyaman? Karena ada kerja sama bumbu cuman. Kalau tidak ada kerja sama bumbu, mana nyaman gulai nangka tu, kada nyaman. Makanya nangka sekalipun disanjung orang, orang mana haja bebilang nyaman gulai nangka. Nangka jangan sombong. Nangka jangan merasa hebat seorang. Sempat tersinggung bumbu bahaya. Jangankan bumbu tersinggung, garam jadi am. Kada ngerti garam, uyah. Uyah tu tersinggung, bahaya garam. Oh ya garam, bahaya garam, bahaya nangka. Oh ya garam, nangka. Kalau kau merasa hebat seorang, aku tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini, kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Kaya apa nasib gulai nangka? Kada begaram. Makanya hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Makanya kita kada boleh merasa hebat. Ibu tangan merasa hebat. Kenapa? Karena kata sidin, amun sukses kan aku nang mangkat, hebat sampian. Ujar telunjuk kada, aku nang hebat. Amun kutunjuk kan begiser. Giser, giser, giser. Begiser, berarti telunjuk hebat. Ujar kalingking kada bisa, walaupun ke hebat, tapi kalau duduk bersandar, telinga gatal siapa yang masuk? Nah, kalingking masuk. Ujar orang kampung, jangan betangkar, buktikan dulu. Usit, belawan telunjuk wan ibu. Kalah telunjuk, manang ibu. Ibu dah boleh merasa hebat. Kenapa? Berhadap kalingking, kalah pulang. Kalingking kada boleh merasa hebat. Kenapa? Berhadap telunjuk, kalah jua. Telunjuk kada bisa merasa hebat. Kenapa? Tadi kalah. Lalu siapa yang hebat? Dada. Yang hebat itu bersatu teguh, bercerai kawin lagi. Apa? Sudah bercerai, runtuh pulang. Nasib, nasib. Kawinlah pulang. Banyaknya nang lain lagi. Ada kisah, kisah kawanku ja. Haji Ating bekisah nang anggota dewan tu. Ada katanya bahari orang tandingan beulah kuih. Masing-masing disa beulah kuih. Nang satu disa beulah kuih bahulu kek. Hintalunya aja 40 biji, mantiga tangah 2 kilo. Balum susunya lagi, handak tandingan pang. Masalah rasa kaina ulun, nang penting kan penampilannya bagus. Nang satu disa baulah kuih sarang samut, nyaman dapat juara satu. Kenapa? Kuihnya aneh, ada lubang-lubang dalam kuih. Jadi juri itu kan bingung dapat nomor satu kaina. Nang satu kampung baulah kuih bingka. Kuih bingka ini baunya gin merangsang dah. Mencium baunya aja lapar dah. Apalagi 2 hari kada makan, makin lagi nyaman mencium baunya. Cuman ada satu disa kada umpat tandingan. Ujar kapala disa, ngapa ibu-ibu kada umpat tandingan? Jar ibu-ibu, nangapang umpat tandingan? Modalnya kadada. Orang yat cuba lihat, 40 biji hintalunya. Awak mana ada? Bisi hintalu jar dede. Napa nang diulah? Ujar kapala disa, jangan kada umpat, Bu ai. Umpat. Jar ibu-ibu, napa nang diulah? Ujar kapala disa, aku ada bisi pisang di rumah. Pisang masak. Ha, pisang masak jadi ditumbuk. Ayakakan tapung, kacakakan santan. Ambil daun, bungkus, pais. Jadi pais. Ujar ibu-ibu, dada harapan pai manang. Urang bulu kek, awak pais. Oh, jar kapala disa, Bu ai, kita kada mengharap manang. Nang penting kita ikut berteritipasi, begitu nah. Meramiakan, meramiakan. Masalah nomor kaina hulu, nang penting kan ikut-ikutan kita. Mun kada umpatan kan kada sihat jua. Ayu ai, hari ditentukan. Tumpul di lapangan, juri takumpul. Yang bahulu kek datang penuh dengan kebanggaan. Kitalah juara satu karena kuih kita mantap. Kenapa dia merasa mantap? Dasar mantap. Kaya apa? Dasar nah, dasar hebat. Wajarnya merasa hebat, dasar hebat. Nang kuih sarang samut datang, kitalah juara satu. Karena kuih kita hebat. Kenapa? Dasar hebat. Dalam kuih bisa berlubang-lubang. Nang bingka merasa hebat. Wajar, inya hebat. Takumpul semuanya kuih, kecuali pais yang belum datang. Nah, kenapa pais kada datang? Maantar batu tunjulan. Ujar Inur, ikam aja jurai mantar. Oh, jar Ijur, cak kada parlu, suruh Imah tu mantar. Akhirnya terpaksa bini arwah Haji Adul mantar. Bini arwah Haji Adul tadi mamantar hilang. Oh, jar juri, siapa punya pais? Saikung dia mangkat tangannya. Kenapa? Malulah mangkat tangan. Akhirnya sudah handak penilaian, turun angin kuat. Begitu turun angin kuat, Menampur debu nang ada, terabangan, tatutup kuih bahulu kek tatutup. Diperiksa oleh juri bahulu kek, nol nilainya. Cari bahulu sarang samut kada berlubang lagi. Tatampal debu. Cari kuih bingka kada berupa kuih lagi. Yang selamat tinggal pais lagi. Nah, maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara satu adalah walaupun terpaksa, maka sehebat apapun kita, kalau merasa hebat, bagus orang kada hebat, tapi jangan merasa hebat. Makanya itu amalan masuk surga. Sedikit lagi. Kenapa memperingati kelahiran Nabi begitu besar pahalanya? Karena Nabi itu basyarun la kal basyar. Nabi itu manusia, tapi kada sama kita manusia, kada sama. Memang sama, tapi kada sama. Nabi sebelum lahir berada dalam kandungan, kita gin dalam kandungan jua, tapi kada sama. Mun kita dalam kandungan menyusahi kawitan. Ua-ua kada kakaruan. Paning sidin bahandak nang macam-macam pulang tu. Ada nang handak di bakas adunan gambung urang. Nang payah lagi mangidam handak mancium katiak laki. Ah, tu parah lagi. Kalau Nabi kadada. Sayyidah Aminah tu kada merasa hamil sidin. Aku ni bujur basurah tu kada bubualan kada. Cuman Sayyidah Aminah ni maka tahu pada hamil karena para malaikat datang mengucapkan selamat. Setiap pergantian bulan para anbiya datang lewat mimpinya. Maka sadar Sayyidah Aminah kalau hamil. Lahir kita, Nabi lahir ai jua. Cuman kita lahir nyakiti kawitan. Nabi lahir kada. Kita lahir penuh dengan kotoran, Nabi dada. Kenapa? Dada manis dunia pada Nabi. Nabi itu sampai wafat, lalat kada wani singgah di badan Nabi. Mun awak lalat balangganan, apalagi bisul pacah. Ada mau jauh tarabang babulik pulangnya. Macam manalah dunia ni, bang, lekat pada hati kita. Nabi lahir tali pusat dah tapotong. Kita membuat tambuni. Tapi jangan bercita-cita bini melahirkan tali pusat tatatak. Itu berarti tambuninya masih di dalam. Amun Nabi memang kada tambuninya. Kita bisa beludah, Nabi bisa beludah jua. Tapi ludah Nabi bawa barakah, ludah kita bawa musibah. Amun kada caya, ludahi kawan di higa tu. Mun kada bingkas cuba latarai. Kada sama. Nabi bergaul, kita bergaul jua. Tapi bergaulnya Nabi kada sama kita. Nabi bergaul akhlak mulia. Akhlak apa? Khuluquhul Quran. Akhlak Nabi Al-Quran. Makanya Nabi itu dalam pergaulan satu, Nabi lemah lembut. Nabi lemah lembut. Iza tahaddasa tabassama. Nabi kalau bepandir tersenyum. Tidak ada kasar dengan orang. Yang kedua, Nabi tidak kasar. Nabi mengajak berdakwah kada kasar. Makanya saya dipasani oleh guru saya Pekalongan. Saya kan di Pekalongan, Jawa Tengah. Nah, kata kiai saya, kalau ikam bulik silahkan ceramah, tapi jangan kasar. Kenapa? Karena yang datang ni kada semua bahagia. Yang datang ni ada yang punya masalah di rumah. Ada yang datang ni mungkin tadi karena mamai bininya ada. Ada kada jauh kada duduk. Kada jauh kada duduk. Parak aja. Bininya sarik. Kenapa? Baju kada beganti. Aw ngintu harus ganti abahnya aja. Karena ngini jadiam. Memberi supan ja nang bini. Tapi tulak ja tuh hidin. Jadi kita nang hadir ni kada bahagia semuanya kada. Mungkin ada nang punya masalah, betukar pinang banyak dah. Harga 26, handak menjual ke tukeh kada laku lagi. Kan masalah. Ada nang imbah menyariki anak. Kenapa? Anak belelah tarus. Awak ke bendera tarus. Nah. Jadi amun aku ceramah di sini kasar-kasar, tambah suntuk. Makanya aku ceramah enjoy aja. Nah, biar bulik jangan suntuk lagi. Jangan kasar aja sidin. Kenapa kita jangan kasar? Karena kita kada tahu siapa nang lebih baik di antara kita. Syuting lagi. Nabi itu begaul pemaaf orangnya. Disakiti orang, Nabi maafkan. Berdoa Nabi, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Kata Nabi, "Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah kesalahan kaumku." Makanya kata Imam Hatim Al-Asam bilang dengan Imam Junaidi rahimahullah, sama ngarannya awan Pak Camat. Itu wali itu Imam Junaidi itu. Oh, jar nang Imam Junaidi, apa amalan supaya hidup tentram? Oh, jar nang Imam Hatim Al-Asam, empat amalannya. Pertama, amun ada orang salah, maafkan. Yang kedua, kita jangan membalas salah dengan itu orang. Kenapa? Karena kalau kita marah, kita membalas salah, membalas pasti lebih. Ada kisah kawanku di Tungkal. Orang ni dari darat pakai pumpung, tulak ka pasar. Begantung di jerambah, musim durian, manukar nang tuha ni durian, mamakan sidin di pumpung tadi mahadang banyu pasang. Bakajang sidin, asik makan durian, datang pumpung berikutnya. Laju numbur pumpung sidin, tajungkang sidin, tapulanting durian di tangan, sarik sidin. Ngapa, jar sidin, kau tumbur pumpungku? Oh, jar nang manumbur, biasalah, Pak, kayu sama kayu bahantam. Nah, ambilnya kulit durian tuh, sapuakannya ka muha urang tuh. Ngapa, Pak, kau sapukan kulit durian ka muhaku? Ah, biasalah, Pak, kulit sama kulit bahantam. Ya kan, tapi lain kulitnya. Yang satu kulit muha, satu kan kulit durian. Kawan buat kesalahan, cuman pumpung lingsak. Sakali membalas, muha kawan rakai. Kan labih namanya. Ada di daerah kami sana. Urang ni tuha dah. Ampat bini. Tapi kada baanak. Aku ni, jar sidin, curhat awan kakawanan banyak pang. Jadi kata sidin, aku ni curhat. Aku ni handak baanak cukup usaha dah. Bini pertama kada baanak, kawin pulang aku. Kada baanak pulang. Ampat ikung bini, jar sidin, apa kurangnya lagi? Tapi kada baanak. Apalah amalan lih, jar sidin, supaya baanak? Ada nang nyahuti nang anum. Gampang, Cik ai, jar. Pawahakan. Pawahakan ni masalah nih. Sarik sidin, bulik. Sakali datang membawa pisau. Ini jadi pisau musuhnya nih. Apa nang tuha-tuha sibuk batata. Untung ha nang membawa pisau tu urangnya tuha, kada pati laju bajalan. Nang mahuhulut anum, jadi sawat bukah. Kan kalau membalas kan lah labih. Makanya kita ni jangan membalas. Nang katiga, kita jangan maharap kebaikan urang. Jangan maharap. Kalau kita maharap kebaikan urang, yukhayyab, kecewa. Tapi kitalah nang menaburkan kebaikan kepada semua orang. Aku ni karap dah. Urang aruh. Urang aruh ni dua, imbah magrib syuting, imbah isya syuting. Jadi imbah isya syuting, imbah magrib syuting, sakalinya imbah magrib kan lauknya sup hayam, sup nang panas tuh. Kemudian ikan nila basambal. Aku handak batambah kaganangan, imbah isya masih ada satu lagi. Maka nang imbah isya ni urang sugih. Aku hapal dah ni masih hayam sup hayam kampung, jar ku nih. Nasi samin nih tabayang-bayang ai aku. Baras urang tu karandukuh anu pulang tu, baras Solok pulang tu. Akhirnya aku kada batambah kada. Jar kawanku, tambah, Pak Ustad dah, jarku. Aku ada syuting lagi, tambah ha. Malihatakan aku tabalik-balik ikan nila tu diguhitnya. Aku lihatakan ai, imbah isya tulak aku, imbah baca doa apa yang keluar? Bubur kacang. Aduh, meleset, meleset. Makanya, Kiai, saya pesan, jangan maharap andi urang. Ceramah ni kan kada boleh kada maharap-harap. Heeh. Kada boleh maharap amplop tu kada boleh. Heeh. Tapi lebih kada boleh panitia kada mikirkan amplopnya. Ha, itu pulang. Jadi kita ini, jar sidin, mun handak selamat, jangan maharap kebaikan urang. Tapi kita selalu berbuat baik, jangan maharap dihormati urang, tapi kita belajar menghormati urang. Ini kita kadang-kadang menuntut urang menghormati kita, awak kada bisa menghormati urang. Kita hulu menghormati urang, kada usah kita minta urang menghormati kita. Dihormati urang kah kita, kada kah, sama. Jangan pernah tersanjung disanjung urang, nanti jadi urang anjungan. Jangan pernah tersinggung ketika urang kada menyanjung, nanti jadi urang perajuan. Itu ngalih penyakit ni diubati. Ngalih. Makanya kita belajarlah hidup, saling harga menghargai, hormat menghormati, saling menabur kebaikan sesama kita. Insya Allah dapat meniru kehidupan Rasulillah dalam menghadapi pergaulan sesama kita. Yang ketiga, yang keempat, yang kelima, nanti insya Allah akan saya sambung pada episode di tahun akan datang. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.